Kerenyo musikie Jeremia Ongaro ni geso kiriri tukolia rero na wakira omwaki chikura mbuya mono ase okomochora au kwana imi kaunti ya Nyamira ni Ongaro ayanikiribuna nache gukorera abamenyi benseme yue egasi nabo igoko babulia bachichamo lyokoeneke bunango skabale bosyo Anengoro Jeremia Njengo Ongaro omomenyi naendo iboretwe ase boisanga gesura Ekerenyo aiga nona eburitu gosoma jizukuru chage kendo na keana gekendo ane gachake gasi ya serikali gwakorete paka ingaki na deciding atigambe esobo oburai oboiga nyuma yoko baso oburai yebije kanisa ko oburai bwe tea factory no burai bonde tuabeire a bonde bore obwa chiki familia wikastwa ikirega Wami Kerenya sawa ise naende mbiamono soko ngari baga esego bakorere gasi uno mo MCO ino asenga kieye yugo chakira rero itarike mangobera naisa to na kogenderera paka 2027 naende kuruabu murarengere ngiro jikoba lakini bono nyerwe taso ko ewe na abana baitu be skuru baribe birasi byanse birasi ya primary na second na junior secondary naende tubwatirane asokoreta abangane biasara amo sabantu baitu buna bono bekerenyo bantu baitu baikonge ebe noboremi asokubwatirane semo yoboremi ende nyako tugukwana ase kaagwa buna yachakire ko bengia na gukogokora obo chorori naende ase yechai ase bintu na pia ntubwate nsemo ya mabere tunyako batuko ya include asogo ase koreta abantu baitu ase kobeka besa so mofuko tarigo ryoka buna na ase kemeri kia matoke ekemeri kia mananasi ekemeri oro in cruise fase binte beyond brother esege yarenge by parameters the highest tagari was there by parameters of all standards lakini omuikonya sai gore ndita abantu paka nyorembo no iga abantu mbare chiseri aiga kwende Kerenyo abantu mbare chiseri abantu basumbogiteze asengenjo abantu kanya bagurire bigogwa bakonyako bakurwania abantu lakini ekyo tona airire Jeremia na yuta komorembe and when you are vetted in whichever way please come